Ísland er á meðal þeirra svæða í heiminum þar sem vindur á landi er hvað mestur. Vindorka á upptök sín í sólinni og geislumennar, þar sem gríðaleg orka myndast. Þessi orka berst til jarðarinnar sem hiti og sólargeislar. Geislar sólarinnar og gufuhvolf jarðar drífa áfram veðra og vindakerfið. Vindur er loft á hreyfingu og þar er vindorkan falin. Kalt loft þyngra en heitt loft og sígur niður á meðan heitt loft stígur upp. Loft streymir frá heitari svæðum þar sem loftþrýstingur hærri til kaldari svæða þar sem loftþrýstingur lægri. Því meiri munur á þrýstingi, þeim mun meiri vindhraðinn. Vindinn má nýta til að snúa spöðum á vindmylum og umbreyta hreyfuorku vindsins í raforku.